Reka twongere tubahe ikaze kuri iki gicamunsi cyo kuri uyu wa kane, ni ku itariki 16 z'ukwezi kwa kane 2026. Ni updates breaking news i Bujumbura. Abasirikare bari mu kiruhuko bakoreraga muri campus Bujumbura, ubu batangiye gutumizwa bikekwa ko bashobora gufungwa. Niye mpamvu ino campus yahatwiciwemo ingabo ikomeje kugenda iba akamaramanza, ndetse bivugwa yuko General Neva ashobora nawe kujya muri gereza. Ni mu gihe kandi umukwe we bamaze kumura bivu, bivugwa yuko ashobora kuba yishwe na bamwe mu basirikare batavuga rumwe n'uyu umuperezida General Neva. Ni mu gihe kandi perezida w'igihugu cy'u Rwanda yamaze kugera i Brazzaville, aho magingo yari kuganira na perezida wa Brazzaville, ariko bivugwa yuko ari buganire by'umwihariko na Kisekedi. Byifashe bite, bihagaze bite? Nubwo byose biri kuba, biravugwa yuko n'ubundi uruntu rukiri uruntu mwihirwa rya General Byamungu. General Byamungu ni iyihe mpamvu bari kumuhiga? Turi burebere hamwe agaciro ka General Byamungu mu mutwe wa M23 ndetse n'agaciro yari afitiye leta y'i Kinshasa. Ni munyeme rero tuze no kwakira n'umuroko informa adido nido n'uko umutekano uhagaze mu bice bigiye bitandukanye. Reka no mbashimire, mbifuriza amahoro y'Imana mwe mwahisemo kubana natwe. Ikindi nawe ukiza kuri Kigali News bwa mbere, nta kindi usabwa uretse gukanda subscribe, bityo ukiyongera mu muryango mugari w'abanyamakuru makuru acukumbuye kandi yizewe. Ngiye muri kumva kandi tugiye gukomezanya. Ni Damien Habumugisha ku murongo wa telefone, muri babyumva nyine turi kumwe na Bwana Bizima nk'uko bisanzwe. Rero nyamunani mwibagirwa gukanda like kandi munasharinze, ntacyo byabitwaye. Reka rero twandike dutangire, tubanze duhamagare umuroko informa twumve ko bidukundira, ubundi dukomeze page ikomeye y'amakuru n'ubundi twabateguriye, kandi murabizi ko ari amakuru abagezweho sahingiye. Bwana Bizima, wiriwe neza? Wiriwe neza, n'amahoro. Gicamunsi cyiza Bwana Bizima. Yego kuri twese. Yes, nibyo. Nagira ngo tuze uduhe ido n'ido bikomeje kuba ndetse n'ibikomeje kugaragara, aho tugiye guhera ku ijambo cyangwa ku kamaro cyangwa ijambo General Byamungu afite ku mpande zose. Akaba niyo mpamvu bakomeje kumuhiga bukware. Biravugwa ko n'ubundi magingo yari kigeretse, wenda mu ncamake wakurikiranye amateka y'uyu mugabo, kandi n'ubundi ahangaha niho uherereye mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ubundi General Byamungu ni akahe gace afite AFC M23? Agaciro karimo ubona ko agaragara ko ari ripota n'ubundi yavuye mu ngabo za FARDC, yiyomoragaza kwiyunga kuri M23. yaje ari senior officer, n'ubundi ni umusirikare wari mukuru ufite arizwi muri FARDC, ndetse akaba yari n'umunyabigwi bijyanye na operasiyo nyinshi yagiye akora mu ntambara zose zagiye zibahuza na M23 ndetse na FDLR n'indi mitwe yose yagiye isa naho ihangana na guverinoma ya Kongo mu myaka yose yatambutse. Ni umugabo rero usa naho yabaye nk'urema izina rikomeye muri M23, ubwo ubona ko ari nimero ya kabiri kuri Bwana General Sultani Makenga. Ni ikintu ubona ko izina rikomeye afite ubu ngubu byatumye asa n'uhabwa icyubahiro kuri M23. ni ukuba ari umwizerwa kandi akaba umunyabigwi mu kazi akora, kuko ntiyigeze agaragaraho ubugambanyi, kandi mu bantu bageragejwe kenshi guhabwa amafaranga no kunyuzwaho n'inzego z'ubutasi za FARDC, ashobora kuba ari umuntu wa mbere wakenewe cyane, ariko agahagarara mu kuri gutangaje cyane, ndetse ubona ko we na nyakwigendera Lieutenant Colonel Wiringoma bari abantu babiri basaga naho bari abizerwa cyane kuri Bwana Sultani Makenga. Rero ni ikintu ubona ko iryo zina yubatse n'icyo cyizere gikomeye byabaye nk'aho bimuhesha icyubahiro cyane gikomeye muri M23, kandi bikaba ari byo bituma asa n'uhirwa cyane ku ruhande rwa FARDC, bijyanye n'uko ubona ko hari amakuru bamuziho kandi
bazi uko ari uw'ingenzi kuri M23. akaba nayo mpamvu bakomeje kumuhiga ndetse bivugwa yuko afite agaciro cyane mu ngabo za FARDC kandi leta ya Kinshasa imuziho ubudahangarwa ndakuka ndetse n'ubuhanga bukomeye mu bigendanye n'imirwanire. Niko bimeze kuko nk'ubu urugero wareba nawe ibaze operasiyo ayoboye amezi arenga yose kuva Uvira ifashwe no kuyivamo na n'ubu akaba ataratakaza ibice agenzura, ahubwo ukaba ubona ko ari umuntu usa naho yazengereje koalisiyo cyane bijyanye n'uko ari umuntu uhanganye na zone irimo koalisiyo nini irimo ingabo zitandukanye zifite ubumenyi buhambaye ndetse harimo ikoranabuhanga n'indege zihenze ndetse drone z'amoko yose, ariko ukaba ubona ko atava mu byimbo bijyanye na operasiyo abasha kugenzura muri Sud Kivu, ubona ko ari agace kabaye nk'isibaniro. Ibyo byose ni ibigwi bye n'umuntu uri muri operation uhabwa amabwiriza na komanda we, ariko ukaba ubona ko ari uri kuri tere ari nkaho ari umunyabigwi muri kiriya gice agenzura, kandi yabaye nk'uwandika izina rikomeye mu ruhande rwa M23. Yes, bwana Bizima rero mu yandi makuru biravugwa yuko i Burundi umuminisa yamaze kwicwa, ariko mbere yuko wenda tugaruka kuri uyu muntu wishwe, reka tubanze turebe iyi nkuru ivuga kuri ya KBS yafashwe n'inkongi y'umuriro, aho bivugwa yuko hatangiye nyine hakekwa ko bashobora gufungwa abari bari mu kiruhuko muri biriya bice, kandi uyu munsi biteganyijwe ko ariho hasohoka raporo y'iperereza igaragaza nyirizina icyateye inkongi ya KBS, mu gihe Washington iri gushyira igitutu kuri Kinshasa ngo isenye FDLR. Bwana Bizima, ko leta ya Kinshasa ivuga yuko FDLR bamaze kwihagurukira kandi mu mitwe y'iterabwoba yagaragajwe na Loni hatagaragaramo FDLR, ni iyihe mpamvu Washington iri kuvuga ko FDLR iherereye muri ubwo butaka bwo mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo? Kubivuga urebye ni nkaho ari urwitwazo n'izina ryo kwiyambura ko ibyo bisa naho bitabareba ndetse bashaka kubihereza kuri M23 ko hari ibice igenzura kandi bitabashwa kugerwamo na FARDC, ikaba ariho ifite ibirindiro mu buryo bwo kwikuraho icyasha no kugaragaza ko bakorana na FDLR, ariko mu by'ukuri nk'abantu bafite amateka n'amakuru yose yo muri iki gihugu ni ikintu utakwirirwa wibazaho cyane cyangwa ngo ushidikanyeho, kuko ari ikintu kigaragara ko FDLR ikorana na FARDC, kuko wabirebera mu uniti zose ziriho muri operasiyo yaba Masisi cyangwa Masisi yaba Karehe ndetse no muri Warikare, ubona ko koalisiyo zose zirimo ushobora no gusanga hari komanda wa FDLR usa naho abatazibye, kuko ubona ko Wazalendo ari umutwe wa FDLR ariko usa n'uwiyomoye utagaragaza ko ukorana na FDLR, usa n'uwigiye kuko wari kubona ko ibikorwa byose ndetse n'amazina n'amoko arimo yose uko ari bamwe na FDLR, kandi ubona ko bakorana na FARDC ku rwego rwo hejuru. Rero mu buryo bwo kumvikanisha ko FDLR iherereye mu bice M23 igenzura, ni uburyo ubona ko baba basa naho bikuraho icyasha ndetse bashaka kugaragaza ko ari ifite umukoro wo kuba barwanya FDLR kandi mu bice baherereye. Yes, mu yandi makuru rero uyu biravuga ko ari umukwe wa General Neva wamaze kwicwa. Bwana Bizima, imumbere cyangwa amakuru ari kumvikana muri ibyo bice aratangaza iki Bwana Bizima? Yuko ikiziga cy'umugani w'abarundi nibo bakoresha iyo mvugo musanze mu modoka ye atagihumeka umwuka w'abazima, ni urupfu rumva rwatunguranye ndetse batarabasha gutangaza nyirizina neza aya makuru uwo waba yari inyuma. Uyu yari minisitiri akaba n'umukwe wa perezida w'u Burundi, ariko ukaba ubona ko urupfu rwe rwabaye nk'urutunguranye ndetse ruri kwibazwaho na benshi mu bashakashatsi ndetse n'abasesenguраmakuru bagaragaza ko byanze bikunze bijyanye n'umwuka mubi uri hagati ya perezida Ndayishimiye ndetse n'abakuru b'ingabo benshi batandukanye muri iki gihugu cy'u Burundi bavuyemo abajenerali ndetse no mu nzego za politiki cyane cyane mu ishyaka rye.
ubona ko harimo abatavuga rumwe nawe ndetse bashakiye hasi kubura hejuru kugira ngo babe babangamira ubuzima bwe bwite, agasa naho yikingiye bijyanye n'imbaraga nyinshi akoresha zo kwirindira umutekano nk'umukuru w'igihugu, ariko mu buryo bwo kumwereka yuko hari ibimenyetso yuko agomba kugira ingamba nyinshi mu byemezo bagenda bamusaba gufata akanga kubyumva. Urabona ko bahereye ku mutwe we ndetse ari nk'ikimenyetso kimwereka ko ubutaha bashobora no kuba hari undi wahitanwa n'ibi bikorwa ndetse bisa naho byototera ubuzima bwe bwite. Iki ni ikintu cyo guca intege umuntu utava ku izima no kugira ngo bamwereke ko hari ibyo agomba guhindura mu myemerere ye ndetse no mu byemezo agenda afatira abayobozi bamwungirije mu kuyobora iki gihugu. Yes, mbere y'uko utubwira ishusho rusange y'uko ku mirongo y'imbere y'urugamba bihagaze, nyemerera tubanze turebe ibya perezida w'igihugu cy'u Rwanda wamaze kugera i Brazzaville, aho ari kuganira na perezida wa Brazzaville ndetse bivugwa yuko ari buze guhura na Tshisekedi. Ni urugendo rwabaye ariko abenshi batigeze bavugaho rumwe, bivugwa yuko hatigeze habaho imyiteguro cyangwa rutigeze rutangazwa, ndetse bakavuga yuko bishoboka ko bagiye kurebera hamwe ko bakwihuza kugira ngo bashakishe umutekano muri iki gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ndetse akaba aricyo kibajyanye. Ese bari bubashe kumvikana? Reka tubihange amaso turabaye kugira ngo turebere hamwe uko situwasiyo ihagaze. Bwana Bizima rero mu mpfunyapfunya, wenda watubwira uko umutekano uhagaze saha iyi ngiyi. Reka n'uwinjira mu mujyi wa Uvira ubona ko hari ibikorwa bitandukanye cyane bigenda biberamo n'amaoperasiyo atandukanye, ndetse ubona ko ari agace kari zone ntoya ariko gafite amakuru n'amabanga menshi kabitse atajya abasha no kumenywa n'abagendamo, yaba ku manywa na nijoro, bijyanye n'uruhurirane rw'ubushobozi burimo ku ngabo n'ibihugu bitandukanye ndetse n'abanyabwenge bari muri kano kantu gasa n'akazinga ariko kaberamo ibintu byinshi bitandukanye haba ku manywa na nijoro. Na operasiyo yari ibaye mu masaha y'igicuku ndetse itabashe gusa naho isakara, ni bya bindi bizwi na ba nyirabyo bayigabye ndetse n'abagabweho ibi bitero. Ni operasiyo yakozwe n'ubutasi ku ruhande rwa M23 muri uyu mujyi wa Uvira, ubwo bari bamaze kumenya amakuru ko hari ikamyo ziri guturuka ku mupaka wa Kavimvira zambuka hano muri Uvira, ariko akaba rwari urugendo rurerure rwabayeho kuko haje kumenyekana ko izi modoka zitari zavutse mu gihugu cy'u Burundi, ariko mu maza ya mbere bari bizeye ko ariho ziturutse bijyanye n'aho zasaga n'aho zinjira, kuko bari bamenyereye yuko izindi force zose zaturuka muri ibi bice zibatari z'u Burundi zakoresha amazi y'ikiyaga cya Tanganyika. Ariko amakuru yaje gutoza nuko izi ngabo zari ziturutse mu gihugu cya Tanzania. Ubona ko ari bya byemezo n'aya masezerano ataranozwa yabayeho ku bufatanye bw'imirwano iri kubera muri Sud Kivu ndetse na Kongo muri rusange, kuko ubona ko bimaze igihe bivuga ko hari amasezerano ari hagati y'igihugu cya Kongo ndetse na Tanzania mu bijyanye n'iyo operasiyo iri kubera muri Kongo. Rero bigaragara ko ari izabashije gusa naho zitangira kwinjira muri uyu mujyi wa Uvira ziturutse mu gihugu cya Tanzania, ariko bagakoresha ubutaka bw'u Burundi kugira ngo birinde kuba bakwangirizwa muri iki kiyaga cya Tanganyika, kuko bamaze igihe babigerageza, ariko ubutasi na drone za M23 zigasa naho zibabangamira ku buryo bari biteze ko bitabahira baramutse bakoresheje amazi n'ingano yabo, kuko izi zari kamyo 12 ariko zirimo izirimo abasirikare ndetse n'ibikoresho. Zikimara kwambuka mu mujyi wa Uvira habayeho gusa naho binjirira ubwirinzi bwabo ndetse bukajya bubasha gutakaza ubugenzuzi iminota nka 20 cyangwa 30 kongera bugasubiraho. Biza kugaragara ko ari ikibazo gihari ko binjiriwe, ariko intego yari uburyo bwo kugira ngo babashe kwinjira muri iki gice habeho kuba bakwangiza izi modoka zari zizanye ibi bikoresho, kandi ubona ko zari zije ahantu hateganyijwe kubika izi ntwaro, ndetse ubona ko ari amakuru bari bagenzuye ku buryo buhagije. Rero byaje kuba ngombwa ko FARDC ikimara kubibona yasabye ko hari ubundi ubwirinzi bw'ikirere bashobora kuzana muri Uvira busa n'ubusa gufasha ubu ngubu, ariko buvuye mu ikota biba ngombwa ko babahakanira ko aho buri hari umuyobozi mukuru kandi n'ibikoresho bindi bihambaye ku rwego rurenze
ibyo baba baje kurinda hagomba gukoreshwa ubwo basanganywe bikabafasha cyangwa se bikaba ikibazo ariko hatabayeho kwangiza byinshi mu bice bitandukanye. Rero byabaye ngombwa ko haza kubaho kwinjirwa na drone ziturutse ku ruhande rwa M23 zigera muri ibi bice, ariko bisa naho zidakora ibikenewe ijana ku ijana nk'uko bari babiteguye, ariko amakuru ari nuko habayeho kwangirika kw'ibikoresho bimwe byabashije gusa naho bitwikwa, ibindi barabirokora, kandi ahangaha byabayeho habashije kuba hari abasirikare babaye nk'ababigenderamo mu buryo bwo kubasha kurwana no kurokora ibindi, kuko ubona ko hari imodoka zari zapakuwe n'izitari zapakurwa kandi ibikoresho byari bitarajya mu bubiko neza nyirizina. Rero icyaje gusa naho gitangaza aya makuru cyane nuko Uburundi aribwo bwabaye nk'ubugira ikibazo gikomeye cyo gusa naho babazwa n'iyi nkuru, ariho amakuru yaje gutahurwa ko hari ibikoresho byabo byari bije guhabwa ingabo ziri muri operasiyo muri iki gice, kandi zigiye gusa naho zisimburwa zikajya ahubwo inshya zari buze arizo zari kuza zibisanga muri ibi bice, akaba aribo basa naho bihombeye. Rero izi ntwaro zikaba zitabarirwa kuri FARDC, uburyo iki gihombo cyaba kibariho, uretse ingabo zasaga naho zakiriye ibikoresho babara ko zishobora kuba zavuye muri iki gitero ari za FARDC. Yes, bwana Bizima, rero nimba nta makuru ari urgence, reka tugushimire tukwifuriza kugubwa neza kuri iki gicamunsi cyo kuri uyu wa kane. Yego, murakoze cyane. Namwe bakunzi ba Kigali News, ni updates mutamukwiye gucikwa, ngaye gukora turahabaye n'ubundi updates zo nagaharaho. Reka mbashimire, mbifuriza kugubwa neza, ariko mboneraho kwihanganisha abarwayi abari muri zone y'intambara n'abatameze neza muri rusange. Ciao, Imana ikomeze ibane namwe.